atu lau Port Kalame o le ina vivi ia I lau whaafonga Samoa. Whaapiaso se tafa o le ni lalulangi o loo whaafonga ma mai mua mai. I le whaapoponga o la tātou Port Kalame le nei asa pa ia. O le ato mua atu la tātou Port Kalame o le ina vivi ia I le pese o le tae au. E whaafetai ai le alofa o le atua. Ona o lana tausinga. A o whianga I aila na whanau whaatuatua. Ma whainga malo longa o le po. O le pese se lau lua siluma le lima. O le alangi ina le ekalesia e whakasa I e tena fau. Mai le pūlenga alofi le matanga luenga ana. I le taita inga le susunga le toe ina. Le susunga le whaafeanginga ia Simona ma le whaletua ia si vai loa perafoti. whaapea mai le manatu au tu o le nei asa. Whaatalitali, whaamaoni. O le tangata whaatuatua,
o le tangata e whaalangolango i le musumusunga le anganga pa ia. E whaanono manu ma mafuta atu i le anganga, e ala i le tatalo, e whaafowina i pea le whiangainga ma le atua i aso uma. O le ata leo le tangata e whaatalitali ma le whaamaoni ma le loto maulalo, i le pulu nau mai o le anganga o le atua. O le pese se lau limas fu mal fa, le alangi ina le ekalesia e whakasai le urumuenga, mai le pūlenga alofi i le matanga luenga ana, i le taita inga le susunga le whawhianganga i atunu popo, ma le whaletua i a se fulu pātu.
Le ali ie, wai ea se le matau ia te oe. Ma vivi i atu i lou suafa. A wā lou alofa le atu ai. Ua au ngā tūpula ngā lava, lea. O le vi inga e lima, o le alangi ina e le ekalesia e whakasa i sa tapuala. Mai le pūlenga alofi, i le matanga luenga ana. E le o toi pō mala e lau whaafonga anga. O le susunga le toi ina whaatonu ia ai le pata, ma le whaletua ia no fuanga leuta. Sa ngalulua i le ekalesia i sa tapuala. Pei tai ua wala au le atua i le susunga i le toi ina, po le susunga fo i le whaafeangainga. Ia mali e fo ia te oe upu o lo ngutu, ma mawhauwhaunga o lo loto. Lea li ie o lo upapa ma lena te tongi o la ina hau. O le vi inga e tolus fruma le ono o le alangi ina le ekalesia e whakasa e whasitotai, i le pūlenga alofi, i le matanga luenga ana, i le taita inga le susunga le whaafengainga ia Eric, ma le whaletua ia a mata muli talo.
savalinga le tangata whatuatua. E iei taimi e leu tia ai whai I tā ma whaingata o leonga. Ai mai se ai o le fetu leni mai o wha so songa le fili mana au. Ai whai mai le wha amalo si au le apostolo Paulo le ekalesia I Galatia. A o au, awane I o mita I se mea. Tau lava o le sa tau o lo tātou wali I o Yesu Keriso. O le vi inga e fast fulu, o le alangi ina I le ekalesia e whakasa e vai lutai ma whale atiu. I le pūlenga lofi, I le matanga luenga ana. O lo ngalulu e ile susunga le whaafenga ia Mose, ma le whaletua ia peti ngaluao. whaapea mai le whai salamo. Whaauta o le whanau, o le tofi lea mai le li. O ua whananau mai, o le taui lea mai a te ia.
A o la le profeta o Isaia, o te lilingi atu la uanganga I lunga o lau whanau, o le whaamanatu a lau porkalame o le inavivi ia tautua nana ia tātou whanau. Ia auane I vale tu ulima, a ia a puti puti, ma ia toto le fatu o le alofa I o lātou loto, e ala I le afionga pa ia le atua. O le pese tolu se lau tolu sfuma lima, o le alangi ina le ekalesia e whakasa I no fualii, I le pūlenga alofi le matanga luenga ana.
Malo si au le apostolo Paulo le na tali I whaaleanganga o Timoteo. Ua o tau le tau ale lei. Ua iu ia te au le tau sinionga. Ua o tau file upo le whaatuatua. I nā tutu ia I lunga. E tau ai mo Iesu. Ia sisi lana fua. Ne I ai se soli tu. O le pese se lau ona se fuma le fito o le alangi ina le ekalesia e whakasa I sa tapuala. Le pulenga lofi le matanga luenga ana. Usi mai lau whaafonga.
le tātou sa valinga whare whatua tua. I le ai lava se mea tātou te mawhaia. Pe au noa malo tātou whatua tua i le atua. Ia tātou o ofu i ofu tau ato atua mai le atua. Ia fusia o tātou surunga titi le wha maoni. Ia o ofu i tātou le ufi whatawhata o le aimio tonu. Ma ia wha se vai ina o tau vai sauninga o le tala le lei o le file mu. Ia wha popo ina mea uma. O na tango atu i le tali pupune o le whatua tua. Tātou te mawhai ei ona tinei o u whana o malava. O le atau alunga la tātou Paul Kalame o le inavi vi ia. I le pese se lau tolu sfumane tolu. O le alangi ina le ekalesia e whakasai vai lu taima whale atiu. I le pūlenga alofi le matanga luenga a ana. I le taita inga le susunga le whawhiangainga ia mose. Ma le whaletua ia peti ngalo waho. Ia manu ia tele le whianga iai ma whi au manga luenga o le nei vai aso wa mataria. Soifua ona o Yesu.